Pila media tei sosial media orang pila hambaya faru. Ini 24 tarik Julai 2020 pas halni jurago. Ini sengorok press meet kemani asal ke tangnai sal 21 tarik Julai 2020 kerak halni jurago. Mungkin kami di blog ni bising lokalajak Sri Ramkura edisi Blaze ni Panbari ni sini ti praje sikli 17 bosor umur nino omendo pani borok ba 2 bosor ni borok jedumia boromia kezimia sutomia u borok ti praje no odre por lup lugui hun khaina hos kha ni sing khnaka nge borok puila sakmagat ni je part borok langkha bonia gulo sing formanka khaisa mongol area borok bolong langai borok boino da parman lagi por ni bisingo borok Netaji Nagar UBI bank guskango burino kiklek langkha por ni bisingo burui kolomotei khlaigai telemora thanabo thangai detail babe boni je gotnano saikna roka ghai ni bangai sing sini youth IPF ti telemora divisional committee trop theke ba sini IPF ti ba tisa abono sing belekhe ninda janogo te slemung janogo boni yagulo sing haino haimi yago sing thangkha burini nukhungo sing thangmani bisingo sing joto sini telemora divisional leader rongo u bisingo sing burino doktor klangmani karone sing nogro bai malai bolia nukhung borok bai sing tofano boni jaiti gusti ba boni janagini ni borok bai sing kok salaika boni pore sing SDP bai kok salaika te thana ni gusti ro bai sing kok salaika aborno je oroni je krinjak rono dagi rongna bagai sing borno kok saman bisingo borok sini kokno abono sing saitok nai ni borok sing kok romani bisingo kini sing khor manka khorok gurini bisingo khorok nei abo romjak hanai khanago gete khorok nei romjaya ko haini bangi sing bono sagani musugo chini youth IPF dibati satrok theke je kuni manjaya ko abono daiti romnang thung jodi si romya hingke sing tabo corona virus ba lockdown tongmani jorani bisingo phano sing baidu tamangnai sing soba kotor ungkhagani bangi haini bangi jara ukringjak dusirokno daiki rogoi borokno sasti kotor rogoi borokno phasi marnai jodi sasti kotor royangke abo sing tei sobago sing kharnai haini bangai borokno daiki rongoi borokno sasti kotor rona bagai unthung hnai sing tipra government ni thani sing abono sing sawo daiki rongoi borokno abo khagani bangai alomgo sogani bangai tekani manjayano haini bangai sing sini IPF ti central committee trop theke sino khobor hoka khana borok phai tongo sini telemara divisiono sini IPF ti central committee leader of borok phainai tei sini burimo thanengai central committee ni IWF ni sini adom robu phainai sino saborka gesing khana detail babe toisa sing kok salainai nukhuni borok bai tei nangkhangke sing khana haino hai TSO thangnai SDP bai malainai tek program dagi rong nambang asum